Jotono khulumo tei lamsogo Facebook Live o. Kwdwkma salni yagulo ang Facebook Live o haino hai kwrwng phika. Tangwi hwnkha khe chini naharmung tongnani nango, chini naharmung baino. Ani first naharmung je chini dophano, chini youth rokno ba chini dophani je civil society ni bororokno sicharinani bagwi chwng swkangni simi kwdwkma sal jora twi dophano bahai khe chwng thansani lamao tubui man, chwng chaitoklai chini mansak jora twi chwng khlaikha. Aboni yagulo tabuk next step dophao chwng thansa tubukha. Phiya o thansani yagulo tabuk twrwk twrwk ani second naharmung ba ani puilani naharmung chini civil society no sicharinani. Chwng abo hai kheno ang ya chwng jottono pal khaiwi civil society no songchawi tubukha. Ojoi Rupini sairik kaham dara no, nono bo haino sairik kaham. Tabuk next step chini dopha thansa o phaikha. Aboni logi o jephuru kaham phaio, kahamni logi o hamya bo phaio. Hwnkhe Obiram Riang, nono bo haino sari kaham. Hwnkhe abo hai kheno sal phaimani logi logi no hor bo phaio. Kahamni logi o hamya phaio. Motom bahai jip jip khe phaikha hwnkhe a jaga mwnam bo phaio. Obo hai kheno chini dopha o chwng nugui tongo je dophano thansa khlainani bagwi Suron dara thansa no nango. Yes, thansa nangma bagwi no chwng thansani bagwi choba khlai phaikha. Tamo khe dopha o chwng nugo je dophano ba kebono chwng hamjago hwnkha khe maximum borokno chini bororokni tongmung বাংলাতে, বিজয় লস্কর ভাই, বাংলাতে কিছু বলো, আমি তোমার কথা বুঝতে চাই। ঠিক আছে, বাংলাতেও বলবো। পূজা sairik kaham ata. আমি ককবরকে বলবো, ককবরকে বলার সাথে সাথেই যখন প্রয়োজন পড়ে আমি বাংলাতেও বলবো। কেননা এই মুহূর্তে বিগত অনেক দিন ধরেই আমরা যে যার নীতি অনুসারে বা মনুষ্যত্বর কারণে আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যটাকে কিছু একটা পরিবর্তন পারবো কি না বা পারি কি না, সবার একটা চেষ্টা ছিল। সেই পরিবর্তনটা আমরা দেখতে পাইনি, কিন্তু এমন পরিবর্তন হয়েছে, মানুষ নিজেকে মাঝে মধ্যে জায়গাতেই 180 ডিগ্রি ঘুরিয়ে নিতে পারে। এই পরিবর্তন আমরা দেখেছি যে একটা কথা দেওয়ার পরে আবার কয়েকদিন পরেই কথাটাকে 180 ডিগ্রি ঘুরিয়ে নিয়ে নিতে পারে। সেই সব জিনিসের পরিবর্তন আমরা দেখেছি। Kubui kok bubagra long live, yes, Bishal Tiprasa. Main kok hwnkha khe tini ang o jaga sana naimani hwnkhe buini bwsano sanani swkang chwng bai chwng se thik wnglaina nangrw bindu. Sarik kaham da pori, nono bo sarik kaham Ojoi Rupini. Miya nini amtwi bagan khammani joto da khamwi thangkha dara. Ojoi Rupini joto khamliya. Tamo hwnkha khe borokni kolom twini bwthai no hwnkha khe jeswk phano khamrinani naidi, a kolom twi bai phano bwtharjagwi ma thango. Abo ekta kok. Tam khe ta uanadi, norok jotono no ani je Facebook live nai tongnairokni thani ang jotono no koio. Chwng srangwi samung ma khainai, dopha oroi poroi wngmani jorao chwng jotono swkangwi ma phainai. Aboni logio ang le swkango jephuru Tipra Motha NGO tongo, aboni yagulo Tipra Motha Party wngkha. Tabukbo ang o kokno sao, chwng je civil society hinjaknairok chwng sichanani nangnai. Bishal Tiprasa, da koto nono hambai, nini sori bahai wngkha, sori hamya, ang 4 din 5 din wngkha nogono rest nai tongo. Rest nawi tongte tongte no nai naimani belai kheno khapiya chwng. Bishal Tiprasa, God bless you, hambai. Nongni surima, nongni hamjakmano ani phan, nongni hamjakma, nongni surima, nongni chubama bai aswk sal jora. Kwbangma borok saimaya hinphano sanani thangya, norok borokni surima, chubama, hamjakma baino chwng Tipra dophano chapnani bagwi bumungni se samungno torjagwi tini sak jora chwng omswk khe hadulwi bodulwi chawi sara Tripura gwnangwi khorang sahorwi khorang kosorwi chwng dophano chabwi tubuthani o kisa ya kisa chini bo yak tongo hinwi mano. Sam Debbarma Sande dara chini Tiprasa tangwi aswk bujiliya, tamo wngnai chini thinang? Kunu wngya, chini thinang kunu wngya. Chini thinangno chwng mwthangwi narwknani hwnkhe chwng civil society rok sichanani nango. Main kok khe abono. Ang swkango sao, tabukbo sao, ani langma tongsak ang o kokno sanai, chwng civil society rok, chwng dopha rok, kuno leader hwnjak ya, hwnphano chwng simple public hwnjaknai rok, chwng joto sisanani nangnai, chwng kaham bai hamyano bujinani nangnai. Haiya diba? Main kok khe abono. Chwng naidi, jephuru tabukni o jorao nukha, je tabukni o jora rogo nugwi tongo. Ang jephuru dopha thansa khlainani bwkhak phaio, aphuru mungsa ya mungsa khe dophano phemloknai bo achaio. Tabuk chini thinang tamo wngnai, chini dopha tamo wngnai, abono uanamani slai chwng bahai khe dophao talik balik wngwi tongnairok, phutrung phatrang wngwi tongnai leader rokno logi riyaui soi kubui chacha khe yapri senai himnai leader rokno chwng songchaui tlangnani. Abo nini ani thanio se a logi a phan. Ang hwnwi oro kok kwrwi, ang hwnwi oro kuno kok kwrwi, chwng si chwng, chwng, chwng thansa wngya khai chini mungsa kwrwi oro ang hwnwi kebo phan keboni kwrwi ang hwnani. O ang hwnnaino, ang hwnkha khe no bo komorwi se ma thang sinai. Chwng nukha, ang se khlaigo, ang saichung se khaigo hinai rok naidi, abo twrwk twrwk komorwi thangnai. Nwng ang no saimannai abo hai rokno. Main kok hwnkhe ang tini ni topic o phaimani hwnkhe chini Tipra dopha rok ang onek uansugwi naimani. Chini kokno ang uansugwi naimani si do. O ang hwnmani kokno o ang no ta uansuk di, ang uansugwi naimani. Ebong jasai khaisugwi naikha. Chini dopha rok tangwi aswk oroi poroi wng. Chini dopha rok tangwi belai birmano kwlai. Chini dopha rok tangwi aswk phemlokjak. Aro uansugwi naite, naite, naite mankha, chwng civil society hinjaknai rok, chwng logi rinai hinnai borok rok, chini bo bul tongo, chini bo bul tongo. Chwng kaham borokno sinina rwngya doi, hamya borokno hwnkha khe o kok kwtwi kwtwi sama bai phat kheno gwdalwi thango. Ar tabukni jora social media, social media no chwng kaham o use khe khe kaham wngo, hamya use khe khe hamya o wngo. Kwbangma tongo photography, photo nanai, leader kotor kotor wng gana, usrebwi busrebwi thangwi phano photo nanai, public ni bwskang leader hinwi sakno gosinai. Kwbangma no tongo abo hai. Phiya nwng soi soi dophano hamjago hwnkha khe, soi soi dophani bagwi nwng bwkha risugwi samung tangnai. Abo hai se nwng ang chwng jotono ma wngnai. Neta kotorni gana thangwi photo bujak kha, ang neta tor thangkha, abo hai ya. Hai hwnwi ang photo bumani no hamya, a kok samani ya do, abo a kok samani ya. Chwng nai nai di, kwbangma no tongo tabuk, tabukni o jora rogo nai nai di, baksa baksa o ha tola rogo tongnai rok. Swkango kok kotor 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 saka. Kunu phermung kwrwi, kunu phermung kwrwi. A kok kotor kotor sanai rok bai, o Nagorik Surokha Moncho rok bai, Chandan Chatterjee song bai kunu pherlaimung kwrwi chini bisingo, chini leader hwnjaknai rok jephuru chini Tipra dophano hamya sanai rok, chini bubagrano hamya sanai rok, je bubagra Tipra dophani bagwi bini bebakno yakarwi rikha, abo hai borokno hamya sanai rok, je Tipra dophani bagwi chini leader kaham kaham rok, o army firing range no choba mwthagwi rinai rok, choba khlaiwi firing range no mwthagwi rinai borom gwnang ata Anthony Debbarma song hai borokno hamya sanai rok. O chini takhuk Sunil Debbarma song hai borok rokno hamya sanai rok. Chini takhuk amo hai kwbangma tongo, ang bung jotono sabai thangliya. Abo hai borok rokno kwbangma jora ang nugo, chini borok rok je kubui khe samung khlainai, borokno hwnkha khe sob somoino boro majra berwi, hamya berwi, swklwgwi man, abo se chini challenge. Actually, chini challenge chwng bai chwng se wnglai tonglaio. A jagao se chini dopha swkangwi manya wngwi tongo, abo ani uansukmao sao. Ujjwal leader rokno nasioi public se thansa nango, public bai se leader dara. Yes, obviously. Public se leader swnamo. Public se leader no swnamo. Leader public no swnamya. O kok chwng uansuknani nango. Ar oboni bisingo chini public hwnjaknai rok chwng tatal, kubui, abo haino sinani nango. Baksa baksa ha tola tongwi kok kotor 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 saka. O illegal immigrant rokno rohoi ang khe jatre pod abo tei tei kwtal khe ang sanani nangya. Kebo ni bung khunani muchungya. Tamo khe kotor kotor kok saka. Dophano bosta kandiwi berai rikha. Paithak bororokni paithak bo jagao ba. Borokno kwbangma kok jorao sajago. Bosta chumui berai khe simi kobor ye. dress kaham kaham chumui kanwi bo kobor tongo hwnwi baksa baksa borok saya ba, diba? Phiya chini leader hwnjaknai rok hwnkha khe chini dophano soi soi bosta se kanrwi kobor swnamkha. Emotional o khiklaikha. Aboni bagwi ang swkangni simi sawi phaio o kokno. Please, dophani samung tangnani hwnwi nongkhokai over excited ta wnglaijadi, over emotional ta wnglaijadi. Over excited, over emotional wngkha hwnkha khe srapsani bagwi phainai, srapsa no komorwi thangnai. Nwng ang chwng jottoni bagwino o kok belai kheno nango. Ani khao obo uansuk. Dophani bagwi thwi rinai, thwi rinai, khaklap nangkhai, khaklap rinai hin chirigwi phaikha bwle. Koyek din por election pai thangkha, dabi daba hwnlai bo hai manphu, bo irai manphu, ang khe ma maliya hwnwi baksa baksa, "He, boro dopha duphu, borok thwi thai," hwnwi thwi ransawi thangpaio. Main kok hwnkhe chwng thinangno mwthangwi narwknani hwnkha khe chwng soi soi leader rokno swkangwi ma talangnai. Tini jesa party ni phano wngthung, chini regional party ni, chini Tipra dophani je kuno leader hwnjaknai rok, 184 jon bongso rajani kokno sawi emotional khaiyawi kebo leader khlai maya khu, phiya o rajano hwnkhe siniya mang bango. Haya diba? O chini bubagra, chini bubagrano, bubagrani logio gana, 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 gana tongwi, koyek din tongwi, bubagrani hawa mano, belum phulima hai phulio, gas habo uriwi thango. Aboni pore bubagrano siniya wngwi thango. Maximum bo party ni, bo bodol ni ang abono sana thangya, chini Tipra dophani leader rokni tomungno se o kok, o tomungno se ma sao. Chini bumung ni sai chini samung kotor. Bumung simi manwi tongkha, bumung manna muchungkha, samung kwrwi abo mungsa chukya. Kwbangma jorao no nugo chwng jesa party ni phano chini regional party ni. Sob somoi no leader kotor kotor rokni gana o, video o, photo footage o, bebak no nugo. Bini area o bo tam khlai hwnkhe. Bini noksa nogari tam khlai. Sob somoi se leader kotor rokni ukulok ukulok hwnkhe ani kamini, ani amchaini, ani area ni samungo khe buphuru khlainai. Joto jorani kok ya do abo. Joto borokno sai tongo ang, amo hai bo kok ya. Tini belai uanamasingcha naidi, jephuru Tipraland chini ha tola tongnaini kok, waisa saka, waisa saka IPFT o thangwi, IPFT o thangwi saka chwng ha chwngno mas ma ronai, mas ma ronai hinwi chirikha. Tipraland chwng nango, chwng nango. Tamo wngkha aroni nongkhai phaikha Tipraland nangliya. Obo hai kok ta sadi chini bisingo kwbangma leader no nugo. Bubagra no siniya, bubagra 25 bosor boro tong, bubagra da bo. Bubagra hinyawi je borok bubagra ni bumung no Pradyut hinwi khuwi mankha, angko 25 bosor boro tong hinwi mankha, bo hwnkha khe kubuni bosong ni bagwi Tipra dopha ni leader kaham hinwi bumung chuk sere sere khe rijak hwnkhe tai sana hamliya. Dophano hamya sasinai, hodano hamya sasinai, bubagrano hamya sasinai. Hwnkhe nai twi ba darun koiro koito bar sri, tor moto leader lage, hinwi hinjak hwnkhe no. Ba thik no. Chini neta kotor sano kaham sai tongkha. Sakno to moro moro wngjagwi. Nok nukhung ni borok, sakni dophani borok, satok bitok tektok khlai tongjakmano pogwi tangkha, sak kisa kung chukri jakma bai. Nugo chini samung phasing rogo bo haino. Sak sakno birodhini leader hwnwi chongo, koi leader kotor hwnwi chongo. Phiya nai nai di, a samunu area o norok habwi nai phedi, sakti sere sere ma wngo tabuk habwi nai khe. 5 bochor swkang je samunu tongmani, 5 bochor pore tabuk present o thangwi habwi nai di, samununi obostha bobo hai. Phiya a jaga o achugwi kok kotor kotor sao. Greater Tipraland tubui ri mankha hwnkhe Bengaluru thangwi koila rok tanna phu baksa baksa rok. Bengaluru koila kwrwi Bengaluru thanani hwnkha hwnkhe hotel rogo tongna khai tongmano. Koila tanna khe Meghalaya gana thangwi tanmano ang borokno ba kokno sao. Phiya sakni nok nukhung se soilengta laidrop hwnkha hwnkhe no je forest reserve bagan tongmani yang bwskang khe forest reserve ni boundary rijak, bising khe jaga khali kwrwi kha burung re burung. Ang tatal sawi tongo hwnkha khe norok phai nai phedi, khwnano phai nai phedi. Khwnano phai nai phedi. O ADC sorkar phaimani yagulo tamo khai mankha hwnwi hinnai. Kintu bo je sorkar achugwi tongo, a sorkar je bwswk jorani nirbachoni istihar riwi, kok riwi narwkya wngkha, abono khai muitu si manliya. Ang le pokya, norok pode pokha pokya saimiya. Cholo paltai, cholo paltai hini ang bo paltai kha. Chini Tipra dophani o yasi thaibrwini kwpal da kisa swlaijakno hwnwi paltai naikha. Chini Pradhan Mantri bo phai sai thang paio hwnkhe ba, "भाइयों बहनों, मैंने ये क्या smart city बनाया, स्वर्ण को छोड़ो, हीरा को लाओ," hwnwi sai thango hwnkhe ba. Salai nai di, salai khe hwnkhe cholo paltai, cholo paltai hwnwi ang bo paltai khe ang tatal kok saya. A jora kwbangma borok hinkha ano, BJP ni dalal, hai dalal, irai dalal hwnwi. Dalal yang, BJP ni dalal ya. Tipra dophano 25 bosor durniti, dusasonni kisa da yogwi manno nirbachonni istihar je ri rimani wngthotok hai ma tongkha ble? Nwng ang chwng jotono wngthotok ma tongkha. Nirbachonni istihar omswk chikon tiya khe duljak. Ahai khe khulugwi naikhe omswk lokkha. Te palasa khuluk khe aswk, te palasa khuluk khe aswk. Chini istihar lokmani se omswk. Naini nirbachonni istihar kahama, kahama, kahama. Tam tamo rijak nirbachonni, nirbachon paikha khaino 50,000 chakri ri rinai hino. Ang to agini simi ang chakri khaino bo ichha kwrwi, ang chakri mannani bagwi ya. Phiya chini Tipra dophani bororok bekar tongnairok, poriwi tongnairok, porasuna khlai degree khai phaijak, PhD khaijak, doctor, engineer, kwbangma tongo chini tabuk educated. Chini Tipra dophao borok manwi thangkha hwnkha hwnkhe chwng sorkar paltai kisa le lab wnganw hwnwi. Paltai yang bo cholo paltai hwnwi naikhe. Aboni yagulo nai naikha 10,323 no waisa permanent khe rinai hinchao. Hwnkha hwnkhe ba ang 10,323 bo ya. Phiya ani kwbangma takhuk bukhuk tongo. Ani mare kiching song tongo. Borok 10,323 o chakri khai tonglaijao. Hwnkhe borok permanent wngwi thangkha hwnkha hwnkhe chini Tipra dophani choba khlai thani rogo borokni chubachubo manwi mano hwnwi cholo paltai hwnwi riwi naikhe. Aboni yagulo nai naikha Jonodhon Jojona khulogwi zero balance o khulogwi 15 lakh, 15 lakh, 15 lakh khe dai ribaini hino. BPL rokno, ani BPL card bo ya. Hai phano chini Tipra dophao kwbangma BPL tongo. Borok manwi thangkha hwnkha hwnkhe 15 lakh, 15 lakh mankhe nok huk kaham tangwi borok bo hamwi mano hwnwi. Cholo paltai hwnwi vote riwi naikha ble. Kwbangma abo hai kwbangma mobile se kotor kotor mwkhang se kotor kotor ribaini phu. Wngkha sikla sikli rokno sorkar paltai khai. Rega kam se 340 taka khe rinai phu. Hwnkhe rega kaman job card bo kwrwi ang le ma khaiye. Hai phano chini Tipra dopha rok 340 taka khe rega kam mankha hwnkha hwnkhe bongni kwpal teisa le chwng ano. Abo uansuk cholo paltai hinwi rinai khe kwbangma abo hai khe nirbachonni istihar rikha. Kebo ba miss call ba ba phai thangkha. Guma guma ke chala na karna hinwi tei masa sai thang paijao kha. Phiya je borokno tabuk baksa ha tolao tongnairok, ha tola tongtwtwi chirikhokmani, o phatar hani phainairokno mas ma rohornai, mas ma rohornai. Borokno rohorya khe chwng oro kuno party putu se khaiya hinwi hinnairok se tabuk wngkha khe borok se kaham phu. Bo se bini baba wng thangkha phu. Hai ani baba ni kam ba ang hai kaha khe nugwi tongkha hinwi se. Ang tini interview nai naimani tei kaisa thasingni kok ma sao, cholo paltai hinwi chwngno kwbangmano paltainani kok samani yagulo paltai liya hwnphano chini Tipra dophano le paltai ri rikha. Haiya da? Paltai ri rikha. Chwngno kwbangma kok rinai, rinai, rinai hinwi riya wngkha. Kwbangma rinai hinwi riya wngkha. Phiya Tiprasarokno pogwi maya jat manwi le rikha. Norok pogwi do thangwi khe saimaya. Ang le pogya tabuk bo sak twi karo o kokno muitu mankhai. Aboni yagulono ang o cholo paltai hinwi sorkar tubumani a janda a flag no yakarwi kabui aroni nongkhorwi phaio. Tamo wngkha norok muitu tong, Jirania Madhab Bari o CAB bill tabuk CAA wngwi thangkha. CAB bill ni against o choba khlaina thang tini chini Tiprasarokno cholo gulli khai hinwi gulli tham, tham, tham sal kwthang kwthang charikha. A kok chwng pogwi thang tei kok tongo hai da? A jorao chwng choba khlaio, kwchak, kuphur, kormo, kwkhrang hinlaiyaui chwng dopha thansa khai choba khlailai phailaio. Aphuruni simino chini dophani thansani boyar sipchaui phaio. BJP sorkar chwngno teibo rikha, swkangni CPIM sorkar chwngno o Agartala o, Agartala misil khaina thang tani o, andolon khaina thang tani o, helmet bai swprak kha, kebo ba usta, gusi, lathi ri swprak kha. BJP sorkar phaikha, paltai rikha, gulli charikha, Biswajit Debbarma hai no, o wngko Nagorik Surokkha Moncho rok dap chari dap, dap chari dap, dap chari dap, dap chari dap riwi bui bwtharwi khibika je sorkar tongwi. Tabuk a sorkarno hamya hwnnai, a Bangladeshi hinwi hinnai bo bono, a ha tola tongnaino. Bono jasai bo khaikuk kha. Phiya hamya bai phano ang ma thangsinai. Tangwi himale swkangni simino chini bodolo tongnairok sudu se baksa baksa ano chajakya wngkha, tini ang o kokno swbai ma sao. Jephuru chwng Tipra dophano thansa khlai sinai hinwi bubagra jephuru, kisa kisa ma sao, bubagra, Rajkumari ni simi ang kisa kisa phaisi wano sotonwi. Ani kok kisa logo hwnphano aswk bo log riglak, norok kisa khunju kaichomwi khwnadi, belai kheno important kok. Rajkumari jephuru Congress tongphuru phano, Congress phano wngthung chini Rajkumari. Rajkumari no jephuru chwng election o bacha riwi MP swnamwi rohonai hwnwi sara Tripura ni Tiprasa rok kwchak kuphur kormo kwkhrang hinliyawi Rajkumari ni mwkhang naiwi, Raj poribar no naiwi kwbangma borok rok aphuru logi rilaikha. Phiya a jorao ha tola tongnai sao chwng rajniti no hwnkhe somorthon si khaiya. Bangladeshi rokno NRC chalu khaiwi delete, deport, detect khlaiya sak chwng kuno rajnoitik party no somorthon si khaiya. Mane Rajkumari no bo khaiya, vote boycott. That means tamo Rajkumari no boycott. Rajkumari no boycott khairikhe tamo phaida wngkha? Karon ekta ekta election o election gainai borok rok sai mano. Kaisa kaisa borokno ani pokkhe vote riya hwnkha hwnkhe bono bahai khe kwcharinani rang khoros khlaiwi kebo nwngnai chanai rokno khe nwngriwi chariwi khaniwi boycott khlairi boyt khe khiklai tonwi rio. Amboi kaisa kaisa borokni borok 1000 2000 khoros khainani nango. Political party ni borok rok, politician rok abo hai khe khlaio. But Rajkumari ni jorao bini je somorthon tongnai rok, aborok bo emotional tonglaijak kha. Emotionally bo je sao, bono no mwtai hai khe nuklai kha. Ha tolao tongma ba, ha tolani kok se ha sakao phai peri tongo hwnkhe ba mwtai hai khe nuklaijawi emotional thokai tongmano sai manliya. Vote boycott hwnkhe vote boycott hinwi vote ni dino kwbangma jagarok baksa baksa jagarok nukha, kisa kisa sar horwi rohorjakmani tok, mangso, tok bahan, wak bahan talanglai, chalai tongthoklai tonglaio bini bodolni bororok Rajkumari no boycott khlaimani bagwi. Hwnkhe a jorani simino sai mano, chwng uansuknairok uansugwi mano je bini ungkulogo National Party ni yak tongo. Haiyakai o wngkoni jorao jephuru pandemic ni jora lama kasui chirikhogwi tongmaya. Rajano, wngko rajano se tam ma charinai phu ADC o sason ma khlairinai. Je jorao kuno phan si kwrwi. Sara biswo se je jaga corona virus ni wngwi tongma jora biyang biyang thutung thatang, thutung thatang wngjao kha. Nije chana muchungma le saya, buino si charinai phu. Abo jemon lollipop rikha khaino, hi chadi hinwi rikha khai nakha khai chai khibnani. Abo haiya bole abo. Tabuk nukha jephuru chwng sara Tripura gwnangwi muitu tongo tabukbo. Puila Tipra dophani, bubagrani je Tipra dophani thansani boyar sipmani le Tipra Motharok NGO tongphuru 19 din bike rally khlaimani. Ang le pogwi thangya a kok. Borok kisisa bai sara Tripura gwnangwi sabo bude buno, tode tokno, borok bodol aswk bangthaiya twtwi sara Tripura gwnangwi khaklap chiri khorang kosorwi chirikha o dophano thansa khlainani bagwi. Aphuru bo. Aboni yagulo kwbangma itihas tongo, ang aboni swkang bo saka. Dophano thansa khlainani bagwi chini borok mwnang Ata Anthony songrok, chini abo hai khe kwbangma NGO, Joint Action Committee of Civil Society rok jotono no hinka pal se maliya, porwi bo hope kwrwi. Pori di, bwkha ta bai di, nwng ang chwng se ma songchanai. Kubui bai tatal no chwng ahai khe ma phernai. Jal jephuru aro muchung pukuro, pukuro kwbangma no kao. Ani logi logi khangrai bo kao, aboni pore o yongsa kuksa jatrepot no kao. Tamo khe saiwi a kaham no saiwi baltio eba dego tubui nogo tisai tubunani abole nini ani daitto se. Ang bagwi bwkha bainani kok kwrwi. Nwng ang si ma sainai. Ang karphu ada tisai tubunai, na ki o yongsa kuksa rok tubunai, na yongla da tubunai. Abo nini ani thani o si. Buino nahama bai ya, abo nwng ang si ma nainai. nwng ang se ma nainai. Abo hai khe phaiwi chwng naikha, ang kwbang aswk saliya bono, jephuru election ni swkang nai naikha, Tipra, hwnkhe tai INPT, tai TPF merge wngnani a jorao. Merge wnglaisinai, mane thansa wnglaisinai, election gailaisinai. Aboni kokrok. A jorao bo ang waire wai bubagrano ma sao, publicly ang sao. Bubagrano ang onek bar request khlaikha. Tamo hwnkha khe TPF patal hani patal tolani phai phano hamya hinya, thansa tongkhai kaham, thansa khe samung tangkhai kaham, thansa kuno din hamya wngya, tamo khe kisa hus le ma wngnai hinwi ang ma saka. Ma saka, kisa hus ma wngnai. Tangwi hwnkha khe belai hama bara, joto jagao no nugo, belai hama bara. Phung phang dophani samung tangnani, dophani leader kaham wngnani, phung phang kok samani bai, phat khe 180 degree gurima bai, chwng abono leader kaham hinsugwi maya bwle. Hai diba? Leader hwnkha khe, dolno twinani hwnkha khe, bini hama kolok, uansukma kutuk, uansukmung kutuk, kok kwchang, abo se chwng nango. Phiya duphung duphung ang nugo kwbangma jorao no, bini inko, bo interview rok rikha khe nugo. Interview rok riphuru norok khiyal khaidi, ang le joto abo hai tuki taki no ang khiyal khaio. Bini gana guni asugwi tongnai, gana o khoroknwi ma asuknai, khoroknwi ba khoroktam, tai baki hwnkhe ukulok ukulok bachai ma tongnai. Kuno karone bini gana asuknai ni mobile o phone rok phai rikha. Ai khilai riho. Ang nugwi tongo, norok nuk dungya saimanya, ang onek bar nukha ang, amo hai rokno onek bar naikha. Gana tongnai rok thor thor si bini. Mane dol, chini dol, chini boss, chini okra hwnkha khe chwng bubagrano bahai khe nuk, gana o apon hai khe ma tongo. Kintu ang nono kiriui, nono sikiriui, bahai khe bodol dol sao thansa khe tongnai ba. Nainai di, a ha tola tongnaini, kwbangma interview nainai di, gana o tongnai rok nono somoi mobile call rok phai rikha khe, waching khitai riho mobile hakhe, khe. Aborok bo phat khe, phat khe nahui hakhe waching churup wngya khe ayang te masano ri ma rohor. Publicly nugui tongbai jotono. Abo hai khe kwbangma, kwbangma nukha chwng abo hai jephuru saimaya tabuk BJP o thangkha. Tonglaio. Koidin tongmano abo, tongwi da man tongwi maya abo bai ba ani kunu matter wngya. Tamo khe je jaga thangwi bo sakno kotor hwnwi uansuknai rok, ang sara chukya hwnwi chongnai rok belai muskil tongo dophao. Chwng hinyaui ang hinnai rok khub muskil tongo. Jephuru Tipra INPT,